qué? Sí, le voy a enseñar cómo se juega esto. De seguro estoy diciendo, me estoy arrepintiendo de haberle aceptado el PvP. Sí, bro, es que yo soy muy bueno. Respeta respeta los rangos, bro. Respeta los rangos. Es que él no respeta los rangos. Respeta los rangos, bro. Respeta los rangos. ¿Quién no respeta los rangos, boludo? El secreto del insanito. Pero no, yo soy más insano. Soy más insano. Yo soy más insano, papu. Respeta los rangos. Voy a darle una ventajita. Con pistolita, Lo voy a mover con pistolita. Me está oyendo, Primera sangre. Les di ventaja, porque como es mi amigo, yo le voy a darle ventaja. Ah, no, se cree que... cree que está ganando, boludo, pero no está ganando. Porque yo soy el rey de la Totson, bro. O sea, soy el rey de la Totson, aunque aquí no hay Totson, pero bueno. Sí, le voy a enseñar quién soy en realidad. Le voy a enseñarle quién soy en verdad. Voy a enseñarle quién soy en verdad. Por medias, Se cree insanito, Respeta los rangos. Respeta los rangos, bro. Respeta los rangos. No te pongas la pura pistolita, Lo que te escondes, ¿Sí me sale un rojo? Uy, me encerró. ¡No! Primera sangre. Boludo, le gané. Boludo, le gané, no manches. Le gané, boludo. Le en su cara.